IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Nakalibas ti Gilas Pilipinas Boys iti FIBA Under-18 Asia Cup Opener iti Maudi Arachada ti Chinese Taipei iti score 89-88 iti laing kalman ijay Ahmedabad, India. Igem ti Gilas Boys iti rugi iti ayam alimubo pa iti 27 points ti lamang iti third quarter ngayon daluan ni John Bennett Kagurungan na nagsumite iti 21 points. Ngayon nagtuloy ti rally ti Chinese Taipei iti last quarter ken naagaw pa iti liderato 88-87 inem a segundo langen tinabatbati iti ayayama. Ngayon saan na nagpartap ni Ethan Aguas nga nang isalpak iti maysa nga clutch shot iti nabatbati at 2.6 seconds iti ayayam tapno may sigrado iti pangabak ken lepasen ti ayayam nga miscore iti 16 points ken 10 rebounds. Sumarano makasangot ti Gilas Boys ti Powerhouse Australia para iti liderato iti Group A iton bigat aldaw iti Sabado. Para iti IFM Sports na iti ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.